Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Mardi le 20 Out. Nou konmans avek gran tit. Lapolis pe entansifye son lanket dan lanmor Elvis Leopold, ki zot dir en pike lo son lestoma pe donn zot rezon pour krwar ki son lanmor i plis ki en senp aksidan. Bann fermye i eksprim zot konsern avek Minis Lagrikiltir ek Lapes pandan en rankont ki zot in fer bomaten. Aktivite pour Lasemenn Antreprenarya in lanse atraver deba lo fason pour kree en lanvironnman pli ideal pour dimoun ki oule konmans en biznes. E Sef Egzekitif Hong Kong in dir ki pou met an plas bann striktir neseser pour dyaloge ek popilasyon ki pe proteste kont son gouvernman depi pros 3 mwan. Nou al lo bann detay aprezan. Lapolis in dir ki i pe entansifye son lanket dan lanmor Elvis Leopold pour etabli sirkonstans otour son lanmor, akoz i annan en pike lo son lestoma ki pe donn rezon lapolis pour krwar ki son lanmor i plis ki en senp aksidan. Sa zonm 28 an ti ganny trouve mor dan son loto lo semen Roche Canon, Anse Boileau, apre en kolizyon ant loto ki i ti pe drive avek en moter. Lapolis i dir ki i pe esper rapor letopsi pour konfirm lakoz egzakt lanmor Elvis. Lapolis pe demann okenn dimoun ki annan lenformasyon kredib ki kapab ede avek sa ka pour telefonn 2 64 19 35, e zot in dir ki tou lenformasyon pou reste konfidansyel. En group fermye pe demann gouvernman pour tir taks biznes lo sa sekter. Zot in met lanfaz lo lefe ki sa sekter i an difikilte e ki taks biznes i fer li pli difisil pour zot kontinyen. Sa group in rankontre avek Minis pour Lapes ek Lagrikiltir, Charles Bastienne, ozordi pour met devan zot demann e osi lezot konsern zot annan. Taks i en size ki ganny bokou diskite dan pei. Teknikman, tou dimoun i devret pey en serten kalite taks. Oparavan, bann fermye endividyel pa ti pey taks, me bann antite agrikol ouswa bann biznes zot, zot ti pey 15% taks par lao en profi 250 000 roupi par an. Me an 2012, ti annan lamannman dan serten lalwa taks ki fer ki bann fermye i nepli ganny egzanpsyon. Zot osi, zot bezwen pey 15% taks par lao en profi 250 000 roupi. Me se selman resaman ki Komisyon Reveni, SRC, in konmans en legzersis sansibilizasyon avek bann fermye pour ki zot konplet bann formalite taks. E sa ti konsern prensipal ki'n ganny diskite dan rankont avek Minis Lagrikiltir ek Lapes. Nou pa pe dir nou pa le pey taks direkteman, okenn taks nou. Deza nou pe pey taks front, back, left, right and center. Nou pe pey taks diferan mannyer. Nou bezwen zero taks, regardless of si ou endividi ouswa en lakonpannyen. Seselwa. La nou pe koz en keksoz ki 250 000, letan i pe 25 roupi. Konpran? Kou lavi, tou keksoz i konmanse. E nou tou nou konmsi nou annan en backlog ki si nou aksepte sa sitiasyon as it stands, nou dwa. Apard bann peyman lefitir, nou dwa. So, mon krwar i enportan ki nou met en stop, en freeze, menm nou bann back, e menm nou future until ki nou kapab sort sa out. Otherwise, sa zafer ki kontinyen. E mon swete ki SRC osi i arete sa bann diskisyon dan distrik ki pe rann en ta lafreyer e konfizyon parmi bann kominote lapes avek fermye. Nou'n met serten statistik ki pa nou ki'n prodwir. In sorti dan Comprehensive Agricultural Development Plan, ki montre pour dir bann legim ki pe ganny prodwir locally, i annan en gro demann, me sa ki nou pe kapab prodwir i tre pe, 14%, 19%, 7% serten crop. Rol incentive se pour fer ki sa i monte. Si demen arive, fermye i arive prodwir 200%, 300% an relasyon avek sa bann demann, eski ou pa krwar pour dir pour lozik pour fermye dir, be oke, la nou annan, annou fer en lot kontribisyon? Nou ava asize, nou kapab negosye, pour toutafe normal sa. Ozordi, tou sa bann fermye trwa kar i dan det. Oke? Zot napa dimoun pour travay. Ozordi, nou vin avek en lot burden ki enkli en ta prosedir taks. Mon krwar zot tou travayer ki la, zot lafen dimwan, zot anplwayer ki tir en taks lo zot saler. Zot konnen ki entail sa? I entail en payroll, en sistenm payroll. I entail en kantite paperwork ki sa anplwayer bezwen fer pour ou, pour ki alafen ou taks e ou pansyon i ganny tire. Pandan sa rankont, Minis Bastienne ti akonpannyen par son de sekreter prensipal pour lagrikiltir ek lapes, sekreter prensipal pour finans e osi reprezantan SRC. Nou sistenm tax i run on self-assessment. Savedir ou bezwen soumet ou returns, ou'n anrezistre konman en biznes, ou'n ganny ou sertifika anrezistreman, ou'n meet tou bann kriter planning. Prezan ou bezwen tou le lannen soumet ou returns. E SRC osi, li i annan en rol ledikasyon tou le lannen ki i fer. E i go out e odite. Nou konnen ki nou annan detrwa konstren resours ek SRC. Sa osi i ede petet ki i pa'n vreman kapab ranforsi sa bann lalwa pandan sa bann lannen. Pandan sa rankont, ti annan prezans plizyer manm Lasanble Nasyonal ki'n dir ki zot pe swiv sa size de pre. Ti osi annan plizyer peser dan lasal e zot osi zot in partaz plizyer konsern parey bann fermye, enkli taks ki zot peye lo saler zot bann anplwaye. Minis pour Lagrikiltir ek Lapes, Charles Bastienne, in dir ki in pran kont demann ek sizesyon sa bann fermye e osi peser. Sa size taks, mon kapab dir ou se ki in toultan en size ki nou, nou'n adrese avek SRC. Me anvi ki ti napa son enplimantasyon agresiv de lapar SRC, ki la prezan ki zot pe sorti deor pour zot enplimant li dan en fason en pe pli agresiv, evidaman i lalwa. La kot fermye pe santi son lenpak. Mon asire se ki si sa lepok la, lannen pase, letan nou ti pe devlop plan konpreansiv, SRC ti pe fer sa travay parey zot pe fer, e zot travay pour li fer li dayer, then mon krwar ki ti pou'n sorti, ki nou ti'n kapte li dan nou plan konpreansiv. Me mon kapab fransman dir ou, sa size taks pa neseserman ganny kapte dan plan konpreansiv parey nou pe vwar li la. Sinon, sel lenstans kot taks ti monte, se ki kot ti annan diskisyon ki zot ti pe demann nou pour nou pa met taks, pa met PIT. Zot pa le pey personal income tax, sirtou lo bann ki anploy bann etranze. E sa nou ti anmenn dan Konsey Minis, nou ti diskit lo la, kot nou ti tonm dakor pour dir tou dimoun i bezwen pey personal income tax. Me sel konsesyon ki gouvernman ti dakor, nou a konpromi lo GOP, kot ti fer zot pey zis 50% GOP fees. Apre sa rankont, Minis Bastienne in donn son langazman ki i pou diskit demann bann fermye avek gouvernman. In osi donn en dele en mwan pour li travay lo sa size e anmenn en larepons pour sa group fermye. Komite ki responsab pour bann kestyon enternasyonal dan Lasanble Nasyonal, IAC, in dir zot vreman dezapwente avek Minister Lagrikiltir ek Lapes ki'n konmans negosye en nouvo lakor partenarya dan domenn lapes avek Linyon Eropeen san zot partisipasyon. Zot dir zot in pourtan fer plizyer demann avek sa minister. IAC in dir konvenki ki son partisipasyon dan sa bann negosyasyon ti pou donn gouvernman plis pwa pour promouvwar e defann lentere Sesel dan dirabilite lapes endistriyel. IAC in dir i ti a voudre fer rapel gouvernman, Minister Lapes e Linyon Eropeen ki sa nouvo lakor lapes pou bezwen pas devan Lasanble Nasyonal pour ratifikasyon. E amwen ki Lasanble i ganny akse avek bann prensip e rezonnman par deryer sa nouvo lakor, sa prosesis i riske tarde. E sa pa pou dan lentere personn. Sa premye round negosyasyon partenarya lapes dirab ant Sesel e Linyon Eropeen ti konmanse yer e sipoze terminen demen. Lazans Lantrepriz Sesel, SA, in lans lasemenn lantreprenarya avek en deba. Zot ti pe diskit lo bann fason pour kree en lanvironnman pli ideal pour dimoun ki oule konmans en biznes. Pwen ki'n sorti pou ganny enkorpore dan en rapor ki pou osi enkli bann rekomandasyon ki lotorite konsernen pou kapab konsidere letan zot pe fer zot bann polisi. I fer apepre 10 an la depi ki gouvernman in lans lapel pour plis Seselwa antre dan lantreprenarya avek en lespri leve debrouye. An rezilta sa kanpanny, bokou dimoun in konmans fer biznes pour kapab anmenn plis larzan kot lakour. In menm annan mekanizm ki'n an plas pour siport bann antreprener, tel ki lazans ki promouvwar bann pti biznes SENPA ki ozordi i Lazans Lantrepriz Sesel, SA, Biro Lenvestisman, SIB, e serten labank komersyal parmi lezot. Bernard Paul-Louis, ki propriyeter biznes Seaweed Seychelles, premye biznes ki transform gromon pour servi konman langre, in dir ki menm si sa bann mekanizm i la, i annan bokou defi ki antreprener i fer fas avek pour kapab konmans en biznes. E nou menm, nou premye ki vin konmans fer sa prodwi par sa kalite fason ki nou pe fer li. Savedir, even mon ti anmenn mon proze kot SIB, zot pa ti tro konpran. Konmsi mon pa blanm zot bokou akoz lenformasyon zot demann mwan, menm mon pa ti annan pour donn zot. Even labank osi, i pa ti pe donn sa loan pour sa groser, pour kapab fer sa kalite biznes. Savedir nou ti bezwen al rod lot fason pour nou kapab ganny plis larzan avek labank, lekipman osi pour nou kapab fer sa kalite sa biznes. Me alafen nou kapab konmsi sirmont tou sa la e nou arive fer li. Mervyn Cedras, ki artizan La Digue, li i dir ki se mank prezans lotorite neseser lo sa zil ki pli gran defi pour dimoun ki oule konmans en biznes. Ozordi mon pe gete La Digue, nou bezwen pey en tiket avyon, met en randevou 6 mwan. Ou pe rankontre bann dimoun koumsa toulezour pour fer ou lavi vin pli fasil li. Si zis gouvernman ti kapab met en striktir La Digue, ki biznes, ki bann zenn La Digue i kapab meet sa bann dimoun, anmenn sa bann dimoun en serten landrwa ki nou kapab fer en network konmsi. Se zisteman bann pwen parey ki'n sorti pandan deba ki'n lans Lasemenn Lantreprenarya pour kree en lanvironnman pli ideal pour dimoun ki oule konmans en biznes. Lo panel pour diriz sa deba ti Peter Roselli, ki en konsiltan biznes, Sekreter Prensipal pour Lendistri e Devlopman Antreprenarya, Angélique Anta, Claude Bonté, ki osi en konsiltan, e Msye Paul Louis ek Msye Cedras konman bann antreprener. In annan kat size prensipal ki zot in aborde. Sa i ki mannyer pour fasilit fer biznes, finansman, lokasyon pour bann antreprener e teknolozi dan biznes. Sa deba ti osi loportinite pour bann antreprener ki ti la donn zot pwennvi. Ler ou en keksoz pe ganny diskite avek sa dimoun ki vini premyerman, ou rankontre li pour demann li lenformasyon, e li dir ou son bout, i pa dir ou ankor. Si mon krwar i mank en pe lenformasyon, en pe edikasyon ver bann dimoun ki pe fer posib pour bann dimoun ganny license Sesel. Why ESA doesn't go a step further? Create a little hub for us. Enn bann challenge ki nou annan dan entrepreneurship Sesel, nou annan sa ekstrenm ptipti, apre nou annan sa ekstrenm tro gro. So, mon ti a kontan met sa lo latab ozordi, kote ki groser entrepreneur ki zot krwar i ale ek en Seselwa? Sa deba pour bann dimoun ki oule konmans en biznes i premye ki ESA i organize. I annan bokou pwen for, bokou rekomandasyon ki'n sorti, kot nou prezan nou sa lazans, kot nou pou compile en rapor swivan deba, e nou pou met bann rekomandasyon devan gouvernman. I annan nou one stop shop ki en pe letan nou pe esey lager pour nou kapab met li an plas. Nou annan the seed capital ki deza la, me selman i annan fason pour li amelyore. I annan lespas ki nou ti a kontan demann gouvernman plis lespas. Nou ti a kontan menm agrandi nou servis, ganny plis staff e delivre en pli bon servis dan gouvernman. Aktivite pour Lasemenn Antreprenarya pou ale sa semenn antye avek pwen for ki Lazournen Antreprenarya ki pou Merkredi le 21 Out. Bann premye konter elektrisite ki PUC pe ofer son bann konsomater ki pou permet zot pey kouran davans in ariv dan pei e aktyelman PUC pe fer en proze pilot kot i pe teste zot. Premye pou benefisye avek sa servis pou anviron 200 kliyan Lazans Proteksyon Sosyal. Sa bann konter pou konmans vin an operasyon ver milye mwa Septanm. Sa i trwa sa bann konter ki konsomater pou pey davans, ansanm avek zot bann akseswar, ki PUC in enstale pe teste kot son head office Electricity House, Roche Caiman. I annan en premye kargezon 2000 sa bann konter ki'n ariv dan pei, e PUC dir ki sa in vin swivan en demann sorti kot gouvernman. Bann kliyan ki Lazans Proteksyon Sosyal pou rekomande pou premye pou benefisye avek sa bann konter. Answit, lezot manm piblik osi pou kapab aste, an swivan menm prosedir pou aste en konter normal. Sa sistenm i ekspekte donn konsomater plis kontrol lo zot konsomasyon elektrisite. Ou enstal ou meter, ou aste elektrisite, apre ou al kot lakaz, ou input sa kantite inite ki ou'n aste lo ou meter, apre la ou konmans servi. Ou fer ou aplikasyon, nou fer en vizit pour regarde si i fezab pour mete, e once ki sa in ganny fer, la aprezan la nou fer bann demars pour enstal sa meter. Ler lakantite inite ki en kliyan in aste pour sarz son konter pe fini, sa kliyan pou kapab al aste en koupon ki annan 20 sif pour resarz son konter li menm. Sa lekipman pou vin an de morso. Pou annan en meter li menm ki li baze lo breaker deor, an deor lakaz, me selman i annan parey en display unit. Ok, sa kot ou pou met sa kod ki Msye Mondon in fer referans lo la. OK? Sa display unit li menm li, ou pou kapab met li anndan dan ou lakaz, si neseser. OK? I annan serten sistenm alarm ler ou bann units ki ou pe servi i ariv lo en limit. OK? So, i pou notifye ou by en son, probableman. Swa tou le bomaten osi ou kapab monitor ou usage elektrisite en pti pe pli meyer. E pa neseserman ki se metodolozi i kod, nou pou explore pour nou anvoy sa dan SMS as well, en servis ki nou'n konmans ofer. Kliyan pa pou bezwen pey depozit sekirite parey pour servis elektrisite ki pey atraver bil, parmi plizyer lezot lavantaz ankor. En bann landrwa osi ki nou le ankouraz dimoun pour servi li, se parey annan ler ou annan landrwa kot en dimoun son meter i anndan, nou pa ganny akse pour nou lir. Aprezan, dimoun i ganny estimasyon, e li kekfwa i pe pey estimasyon, son pattern in sanze. Aprezan, letan i ganny en bil, kekfwa, letan nou ganny en reading, i ganny li en gro bil ki kekfwa ki i pa vreman antre dan son bidze as such. I enn bann target, bann potential targets osi ki nou le fer, bann dimoun ki nou pa ganny akse, nou le konsey zot pour zot servi sa sistenm. PUC dir ki dan tou son bann sant servis konsomater lo Mahé, Praslin e La Digue pou annan bann dispanser ki pou vann sa servis. Pli tar, sa pou osi vin disponib dan bann magazen e osi atraver bann biznes ki vann data pour telefonn. PUC in dir ki sa premye zenerater ki in anmenn lo La Digue in konmans marse. Sa, i dir, a ede soulaz en pe sa bann lenkonvenyans ki konsomater lo sa zil pe fer fas avek, la ki pe distribye elektrisite dan bann diferan landrwa pour en peryod letan selman. In dir ki distribisyon elektrisite La Digue pou kontinyen koumsa ziska Vandredi le 23 Out, letan sa dezyenm zenerater ki in fek anmenn lo sa zil i ekspekte konmans fonksyonnen li osi. Sesel pou byento vin en manm lorganizasyon African Peer Review Mechanism, APRM, ki en lorganizasyon Linyon Afriken. Bomaten, sef egzekitif sekretarya sa lorganizasyon ti zwenn avek Prezidan Danny Faure kot State House, kot zot in diskit bann prosedir lanrezistreman. African Peer Review Mechanism, APRM, i en lorganizasyon ki regroup dirizan diferan pei Lafrik avek bi ankouraz bon gouvernans dan bann pei Lafrik. Atraver sa lorganizasyon, sa bann dirizan i zwenn ansanm e esanz lekspertiz e bann bon pratik. Sef egzekitif sekretarya sa lorganizasyon, Edward Maloka, i dir ki depi kreasyon APRM an 2003, in fer bokou sikse an term lesanz bann pli bon fason fer keksoz ki reflekte bonn gouvernans. We look at four areas. We look at democracy and political governance. We look at economic governance. We look at socio-economic development on issues of poverty and combating poverty. And then also we look at the private sector and corporate governance. So we send teams, they write reports on countries, and then the presidents then exchange views and say, "My brother or my sister, we think you can improve here, but this is something that we can share with you." So it's a really peer learning exercise, and it has been there, and it's quite useful, and it helps a lot of African governments and countries. Pandan son rankont avek Prezidan Faure, zot in diskit lo travay ki sa lorganizasyon pe fer e kontribisyon ki Sesel i kapab anmennen. Profeser Maloka i dir ki si tou keksoz i mars byen, boner lannen prosenn Sesel pou vin en manm African Peer Review Mechanism. The president has given us a go-ahead, so you can consider yourself members, but the formal accession will happen when the president has to sign and to join in front of his colleagues, and this will happen in January, February in Addis Ababa. African Peer Review Mechanism i aktyelman annan 37 manm e Sesel pou vin 38yenm manm letan i zwenn sa lorganizasyon lannen prosenn. E bomaten, Prezidan Faure ti osi akeyir nouvo anbasader Etiopi pour Sesel, Anbasader Meles Alem, ti prezant son bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Faure. Relasyon bilateral ant Sesel ek Letiopi ti etabli an 1982. Anbasader Meles Alem pe ranplas Anbasader Dina Mufti Said, ki ti pe okip sa pozisyon pandan sa dernyen 3 an. Your Excellency, I'm really honored to bring to you and through you to the peoples and government of Seychelles the greetings of your sister, Her Excellency President Sahle-Work Zewde. Anbasader MLS i dir ki pandan son manda, son lobzektif se pour amelyor korperasyon ant le de pei. Ethiopia wants to revamp its relations with Seychelles on trade, investment and tourism. Both countries has got their own comparative advantage. We have our own comparative advantage. What Seychelles has may not have, the maritime life. But at the same time, what Ethiopia has, Seychelles may not have. Ethiopia is one of the oldest countries in the world. It has thousands of year history. The historical attractions are so immense. So if we bring those two comparative advantages into one, they can really change the lives of our people. No matter what kind of strong relation that two countries enjoy, if the relationship is not cascaded to the people, it is weak. It won't be sustained. So if it is only people know about people, when you know about Ethiopia and Ethiopians know about Seychelles, it is then that we have a strong diplomatic relation. It is then that we have sustainable diplomatic relations. Apre son rankont avek Prezidan Faure, Anbasader MLS ti rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Vincent Meriton dan son kapasite konman Minis pour Zafer Etranzer. Anbasader MLS pou baze Nairobi. A lokazyon 73yenm selebrasyon lendepandans Lenn, bann Endyen isi Sesel in zwenn ansanm dan en spektak kiltirel wikenn pase. Pwen for sa aktivite ti en ladans ki montre 10 leta dan Lenn e osi zot labiyman. 11 pti zanfan i dans en morso patriyotik pour selebrasyon 73 an lendepandans Lenn. Lenn ti ganny son lendepandans le 15 Out 1947, letan i ti sorti anba Lanpir Britanik. Prezan kot sa spektak kiltirel ti O Komiser Lenn pour Sesel, Zeneral Dalbir Singh Suhag, e Minis Dezinyen Macxous Simondon. Osi prezan ti Tyermenn Lasosyasyon Endyen, Jamshed Pardiwala, e Tyermenn Konsil Endou, Kandan Pillay. Tyermenn Pillay ti fer resorti ki senbol lape i manifeste atraver sa spektak kiltirel. Peace can brought into society in many ways. Friendship association play a very vital role in promoting the people in people contacts. Such contacts pave the way to lay a strong platform to promote the human understanding. Holding a cultural events is an important tool in that process. Music is a universal language and it does not have any barrier for the audience to enjoy the appreciate. The Hindu Council of Seychelles is very happy to join hands with the Indian Association to host the event jointly. Let this be a start and wish such a partnership continues further in common interest of both the organization. Atraver diferan ladans ek labiyman, bann partisipan ti montre kiltir 10 leta dan Lenn ki en pe pli renonmen. Parmi ti Jammu ek Kashmir, Punjab, ek Maharashtra. Answit, lasware ti termin avek en defile lanmod ki montre en pe labiyman bann madanm Endyen. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Lapolis pe entansifye son lanket dan lanmor Elvis Leopold, ki zot dir en pike lo son lestoma pe donn zot rezon pour krwar ki son lanmor i plis ki en senp aksidan. Bann fermye i eksprim zot konsern avek Minis Lagrikiltir ek Lapes pandan en rankont ki zot in fer bomaten. Aktivite pour Lasemenn Antreprenarya in lanse atraver deba lo fason pour kree en lanvironnman pli ideal pour dimoun ki oule konmans en biznes. E Sef Egzekitif Hong Kong in dir i pou met an plas bann striktir neseser pour dyaloge ek popilasyon ki pe proteste kont son gouvernman depi pros 3 mwan. Mersi pour swiv bilten. Bonswar.